Épître dédicatoire sur un rythme de Boileau. Mon cher Jacques Isorni, d'une plume qui grince, j'ai copié pour vous ces chansons un peu minces. Elles n'ont, je le crains, d'autre mérite vrai que d'être le miroir d'un temps mal inspiré. Et quand vous les lirez, qui sait, votre mémoire pourra ressusciter ces jours de notre histoire. Les prisons aux grands murs effraient bruissants des vaincus, qui parfois ont été des puissants. Mais je voudrais surtout, si, fidèle à mon titre, j'aligne sur Boileau les vers de mon épître, que vous trouviez ici, sous le jeu que je fais, l'accent de l'amitié qui me plaît étouffé. Je ne sais pas les jours qu'à cette amitié laissent les fantoches narquois qui règlent nos vieillesses. Je ne sais pas le temps qui nous reste promis, mais qu'importe le temps lorsqu'on a des amis. Et dans une cellule où l'eau sans fin s'écoule, mieux que dans d'autres lieux, mieux que parmi la foule, je crois voir quelquefois le fantôme léger d'une amitié qui naît, filleule du danger. Et je me dis alors qu'il me suffit d'y croire pour emporter ce temps au fond de ma mémoire, et pour être bien sûr que le sort, long ou court, ne pourra ruiner le charme de ces jours. Chant pour André Chénier. Debout sur le lourd tombereau, à travers Paris surchauffé, au front la pâleur des cachots, au cœur le dernier chant d'Orphée, tu t'en allais vers l'échafaud, ô mon frère au col dégrafé. Dans la prison où les eaux suintent, près de toi, les héros légers qui furent Tircis ou Aminte riaient de ceux qui les jugeaient, refusaient le cri et la plainte, et souriaient au noir danger. La chandelle jetait au mur leurs ombres comme à la dérive. Les cartes et les jeux impurs animaient les jours qui se suivent. Toi, tu rêvais d'un sort moins dur et chantais les jeunes captives. Le soleil des îles de Grèce rayonnait au ciel pluvieux, perçait les fenêtres épaisses, et les filles aux beaux cheveux nageaient autour de toi sans cesse sur les vagues avec les dieux. Tu souhaitais dans les nuits noires une aube encore pour t'éclairer, pour pouvoir attendrir l'histoire sur tant de justes massacrés, pour embarquer sur ta mémoire tant de trésors prêts à sombrer. Avec les flots de l'aventure, à travers les jours variés, les heures vives ou obscures, un siècle et demi a passé. La saison est encore moins sûre. Voici le temps d'André Chénier. Sur la prison fermée et pleine, un monde encore a disparu. Au soleil noir de notre peine, une autre foule est dans la rue, comme dans la vieille semaine, demandant toujours que l'on tue. Dans la cellule où l'eau suinte, un autre que toi reste assis, dédaigneux des cris et des plaintes, évoquant les bonheurs enfuis, et ranimant dans son enceinte, comme toi, les mers de jadis. Au revers de quelques remparts, au fond des faubourgs de nos villes, près des murs dressés quelque part, les fusils des gardes mobiles abattent au jeu du hasard nos frères des guerres civiles. J'entends dans les noirs corridors résonner des pas bien pareils à ceux que tu entends encore jusque dans ton pâle sommeil. Et comme toi, le soir je dors avec en moi mon vrai soleil. Près de nous tous, ressuscité, le cœur plein de juste colère, dans la nuit on t'entend monter du fond de l'ombre froide éclair, ô frères des sanglants étés, ô sang trop pur des vieilles guerres. Et ceux que l'on mène au poteau dans le petit matin glacé, au front la pâleur des cachots, au cœur le dernier chant d'Orphée, tu leur tends la main sans un mot, ô mon frère au col dégrafé. Je ne sais rien. Voilà 4 jours que je suis enfermé. 4 jours que je raye au calendrier un à un, parce qu'il le faut bien. 4 jours que je ne sais rien. Au dehors, c'est le bruit de la ville.
À chaque minute claque un coup sourd. Les mitrailleuses roulent comme des sacs de billes. Cela dure depuis 4 jours. Mais il y a aussi des enfants qui jouent, et d'autres bruits inconnus et lointains. Mais ma fenêtre est fermée. Je ne sais rien. Quelquefois je pense que c'est le canon ou un mortier. Je ne m'y connais pas très bien. La rue s'emplit du bruit des chars ou des camions, peut-être s'en vont-ils. Est-ce la fin? Mais non. Tout recommence comme dans un rêve, tout s'enchaîne et rien n'a de fin. Une voix tout à l'heure a annoncé une trêve, il me semble du moins, car je ne sais rien. Quand je suis passé dans la ville à midi l'autre jour, il y avait du soleil dans les rues. On avait mis des drapeaux sur les mairies, des garçons passaient avec des brassards inconnus. Depuis, je ne sais plus rien de ce qui se passe. Sauf ce qui, à travers ces murs, me revient. J'entends sans cesse les voitures d'incendie qui passent. La nuit, le ciel est rouge. Je ne sais rien. Me voici seul comme je ne l'ai jamais été. Robinson construisant son monde entre ces 4 murs. Que font dans la ville en fureur ceux-là que j'aime? Où sont les miens? Dieu les garde de la fureur. Je ne sais rien. Fresnes. Le parc de Sceaux à l'horizon. La route des pèlerinages, les peupliers et les maisons nous offre les libres images avec lesquelles nos prisons essaient de nous tenir sages. Les 4 murs de la cellule sont peuplés quand tombe le soir des feux où notre cœur se brûle, des spectres que nul ne peut voir, dont la foule pourtant circule et nous tend les mains dans le noir. Un sifflet dans les corridors, un œil qui s'ouvre à notre porte, un chariot qui repart encore, un chaudron que l'on nous apporte, semble bruit qui monte d'un port, signaux d'un train, d'une escorte. Je pense à ceux qui, des années, ont attendu près des barreaux, dans ces bruits de gare étouffés, l'heure où partira le bateau quand la passerelle est ôtée et qu'on tire l'ancre de l'eau. Vienne la nuit. Vienne la nuit. Que je m'embarque loin des murs que fait ma prison, elle suffit pour qu'ils s'écartent, je retrouve mes horizons. Que m'importe si l'on me parque, la nuit abat toute cloison. Avec la nuit, je me promène sous les soleils des jours anciens, je ne vois plus ce qui m'enchaîne. Le sommeil brise le destin, voici la mer, voici la Seine. Voici les fraîches joues des miens. Comme dans les camps d'Allemagne, chaque nuit, ô nuit, tu reviens me rendre tout ce qu'on éloigne. Je ferme les yeux sous tes mains, je m'embarque, tu m'accompagnes, me caresses jusqu'au matin. Ô nuit, ô seul trésor, pareil pour l'homme libre ou le proscrit, je t'ai donc retrouvé, merveille, après 3 ans te revoici. Je me rends à ton cher soleil, enlève-moi comme jadis. Sur la paille où sont les soldats, tu m'apportais les mêmes songes qu'aux heureux dont je n'étais pas. Aujourd'hui, vers toi, je replonge, ô secourable, ô toujours là, ô nuit qui n'a pas de mensonge. Paysage de prison. Voici nos biens qui surgissent des brumes. Voici Paris, dans la nuit qui s'allume. Voici la ville où dorment nos trésors. Tout est caché derrière les barreaux. Les arbres roux sont ceux du parc de Sceaux. Ceux que l'on aime y respirent encore. Comme un signal au bout de la jetée,
Comme un fanal sur le phare agité, voici la tour, grande fille de fer. Elle surmonte au-dessus des nuages nos diamants, notre or et nos images. Les cargaisons englouties depuis hier. Oh, ma jeunesse, au fond de ce brouillard, reviendras-tu avant qu'il soit trop tard pour conjurer les tempêtes encore? Ce n'est qu'à toi que je crois, et confie en cet automne où court sans fin la pluie, mon pauvre cœur menacé par la mort. Les noms sur les murs. D'autres sont venus par ici, dont les noms sur les murs moisis se défont déjà et s'écaillent. Ils ont souffert et espéré, et parfois l'espoir était vrai. Parfois ils dupaient ces murailles. Venus d'ici, venus d'ailleurs, nous n'avions pas le même cœur, nous a-t-on dit. Faut-il le croire? Mais qu'importe ce que nous fûmes, nos visages noyés de brume se ressemblent dans la nuit noire. C'est à vous, frères inconnus, que je pense le soir venu, ô mes fraternels adversaires. Hier est proche d'aujourd'hui. Malgré nous, nous sommes unis par l'espoir et par la misère. Je pense à vous, vous qui rêviez. Je pense à vous qui souffriez, dont aujourd'hui j'ai pris la place. Si demain la vie est permise, les noms qui sur ces murs se brisent, nous seront-ils nos mots de passe? Psaume 1. L'ouvrage des méchants demeure périssable. Les idoles d'argent qu'ils se sont élevées s'écrouleront un jour sur leur base de sable et la nuit tombera sur leur forme rêvée. Ô Seigneur, nous qu'ils ont enfermés sous ces portes, nous qu'ils ont verrouillés derrière ces verrous, nous pour qui les soldats de ces murailles fortes font dans les corridors sonner leurs pas à clous, ô Seigneur, vous savez que couchés sur la paille ou sur le dur ciment des prisons sans hublot, nous avons su garder en nous, vaille que vaille, l'espoir sans défaillance envers des jours plus beaux. Nous avons rassemblé les anciennes tendresses, nous avons dessiné sur le plâtre des murs les magiques portraits de nos saintes jeunesses, et nos cœurs sans remords savent qu'ils restent purs. La sottise au dehors dans le sang rouge baigne, et l'ennemi déjà s'imagine immortel, mais lui seul croit encore au long temps de son règne. Et nos barreaux, Seigneur, ne cachent pas le ciel. Psaume 2. Vous avez fait le ciel pour vous-même, Seigneur, et la terre d'ici pour les enfants des hommes. Et nous ne savons pas de plus réel bonheur que les bonheurs cernés par le monde où nous sommes. Nous voulons bien un jour célébrer vos louanges et nous unir au chant de vos désincarnés. Mais vos enfants, Seigneur, ils ne sont pas des anges, et c'est au cœur d'en bas que le cœur est lié. Pardonnez-nous, Seigneur, de ne pas oser croire que le bonheur pour nous est une autre couleur que la joie de la source où nos bouches vont boire et du feu où nos mains recueillent la chaleur. Pardonnez-nous, Seigneur, dans nos prisons captives de songer avant tout aux vieux trésors humains et de nous retourner toujours vers l'autre rive et d'appeler hier plus encore que demain. Pardonnez-nous, Seigneur, si nos âmes charnelles ne veulent pas quitter leur compagnon, le corps. Et si je ne puis pas, ô terre fraternelle, goûter de l'avenir une autre forme encore. Car les enfants pressés contre notre joug d'homme, les êtres qu'ont aimé nos cœurs d'adolescents demeurent à jamais devant ceux que nous sommes, l'espoir et le regret les plus éblouissants. Et nous ne pourrions pas, pétris de cette terre, rêver à quelque joie où ne nous suivraient pas la peine et le plaisir, la nuit et la lumière qui brillaient sur le sol, où marquèrent nos pas.
Le camarade. Nous l'avons vu qui franchissait la porte. Nous l'avons vu qui détournait le front. Nous l'avons vu dans la nuit juste morte, qui s'en allait à travers la prison. Nous l'avons vu comme déjà tant d'autres, hors de ces murs et vers les jugements, qu'ils soient ou non comptés parmi les nôtres, s'en sont allés si fraternellement. Nous l'avons vu vers les édits des hommes par ce matin d'automne pourrissant. Nous l'avons vu, pareil à qui nous sommes, marcher tranquille, et même un peu riant. Nous l'avons vu dans cette aube suintante, nous l'avons vu parmi les au revoir, et nous avons commencé notre attente. Le verrons-nous lorsque viendra le soir. Psaume 3. Il vient auprès de moi tous les captifs du monde, de ce monde total fermé de barbelés, et je songe à la nuit où leurs ombres se fondent, où tous leurs désaccords paraissent jumelés. Il vient auprès de moi les captifs de la terre, ceux qui se sont battus, ceux qui se sont haïs, maintenant rassemblés par la même misère et parmi leurs prisons à jamais réunis. Voici, je reconnais vos formes dissemblables, ô mes frères captifs des multiples cachots. Vos camps dans la tourbière où souffle un vent de sable, votre cellule étroite avec ses 9 barreaux. Le soldat prisonnier contemple son mirage sous les noirs miradors où veille un gardien gris, et depuis tant d'années fait lever les images d'un pays effacé et d'un foyer pâli. Traînant hors de l'oubli leurs peines sans figure, ceux-là dont nul ne sait à tout jamais plus rien, les déportés perdus dans les landes obscures, se sont levés dans l'ombre et me tendent la main. Les ouvriers parqués dans l'enclos des baraques, les condamnés errants dans les mines de sel, les évadés furtifs que les polices traquent sortiront bien un jour du silence mortel. Je ne distingue plus les traits de ces fantômes, ils sont pareils, ils vont marchant du même pas, les épaules courbées sous le mal d'être un homme, et fraternellement ils me parlent tout bas. Seigneur, voici venir les captifs de la terre. Seigneur, vous avez fait les libres horizons, mais l'homme seul a fait la prison et la guerre. Seigneur, ce n'est pas vous qui faites les prisons. Faites que quelques jours de leur terre lointaine quittent leurs durs ennuis les captifs de partout. Faites qu'ils laissent là leurs verrous et leurs chaînes, et que tous les absents soient présents parmi nous. Psaume 4. Seigneur, voici couler le sang de la patrie. J'entends le bruit qu'il fait en tombant sur la terre, le bruit sourd en 5 ans de luttes ennemies, de ces gouttes tombant du corps de tant de frères. Seigneur, voici couler le sang de notre race, sang du combat guerrier, sang des guerres civiles, sang des foyers noircis que quelques flammes effacent, sang de ceux qu'on fusille au fossé de nos villes. Seigneur, voici couler le sang de notre terre. Le sang qui a coulé n'est jamais qu'un sang pur, et le voici mêlé, le sang des adversaires, figé sur nos pavés comme un verglas plus dur. Seigneur, voici couler le sang de nos garçons. Il a tout recouvert la patrie déchirée. Quand verrons-nous jaillir, ô tardive saison, de tout ce sang versé, la moisson désirée? Mon pays me fait mal. Mon pays m'a fait mal par ses routes trop pleines, par ses enfants jetés sous les aigles de sang, par ses soldats tyrans dans les déroutes vaines, et par ce ciel de juin sous le soleil brûlant. Mon pays m'a fait mal sous les sombres années, par les serments jurés que l'on ne tenait pas, par son harassement et par sa destinée, et par les lourds fardeaux qui pesaient sur ses pas. Mon pays m'a fait mal par tous ces doubles jeux, par l'océan ouvert aux noirs vaisseaux chargés, par ces marins tombés pour apaiser les dieux, par ces liens tranchés d'un ciseau trop léger. Mon pays m'a fait mal par tous ces exilés, par ces cachots trop pleins, par ces enfants perdus, ces prisonniers parqués entre les barbelés, et tous ceux qui sont loin et qu'on ne connaît plus.
Mon pays m'a fait mal par ses villes en flammes, mal sous ses ennemis et mal sous ses alliés. Mon pays m'a fait mal dans son corps et son âme, sous les carcans de fer dont il était lié. Mon pays m'a fait mal par toute sa jeunesse, sous les draps étrangers jetés aux quatre vents, perdant son jeune sang pour tenir les promesses dont ceux qui les faisaient restaient insouciants. Mon pays m'a fait mal par ses fosses creusées, par ses fusils levés à l'épaule des frères, et par ceux qui comptaient dans leurs mains méprisées le prix des reniements au plus juste salaire. Mon pays m'a fait mal par ses fables d'esclaves, par ses bourreaux d'hier et par ceux d'aujourd'hui. Mon pays m'a fait mal par le sang qui le lave. Mon pays me fait mal. Quand sera-t-il guéri? Psaume 5. Exilés sur le bord des eaux de Babylone, nous avons suspendu nos souvenirs, Seigneur, aux arbres dépouillés par les pluies de l'automne, et rappelons ainsi le passé dans nos cœurs. On nous dit de chanter sur la terre étrangère les chansons qui berçaient les jours évanouis. On voudrait voir monter de nos longues misères le dérisoire appel des plaisirs de jadis. Et parfois, reprenant sur l'invisible fleuve nos vieux chants d'autrefois de nos bouches fermées, nous nous laissons aller aux espérances neuves et ranimons l'éclat des choses bien-aimées. Nous ne demandions rien au Seigneur, cependant, que les moindres trésors de ce qu'on nomme vivre, les amis de jeunesse et les joues des enfants, la maison et la mer et la scène et les livres. Nous ne demandions rien au Seigneur, ou bien peu, le lit où reposait dans la nuit notre tête, la plus modeste joie et le plus petit feu, la cendre qu'aujourd'hui disperse la tempête. Nous n'étions pas, Seigneur, tellement difficiles. Nous n'avions pas besoin de gloire ni d'argent, seulement du murmure amical de la ville. Nous n'étions pas, Seigneur, tellement exigeants. Et maintenant qu'au bruit que fait le vent d'automne tout s'est évanoui de ce que nous aimions, exilés sur le bord des eaux de Babylone, vaut-il pas mieux se taire, ô captifs de Sion? Car le silence seul qui tombe sur la rive reste digne du chant des printemps disparus et jette sur le feu des blessures captives le baume sous lequel le cœur ne saigne plus. Noël en tôle. Qu'importe aux enfants du hasard le verrou qu'on tire sur eux. Noël n'est pas pour les vénards, Noël est pour les malchanceux. Voici la nuit, il n'est pas tard, mais la cloche tinte pour eux. Bon Noël des garçons en tôle, Noël des durs et des filous, ceux dont la vie ne fut pas drôle. La fille que bat le marloul, le gars qui suivait mal l'école, ils te connaissent, comme nous. Noël derrière les barreaux, Noël sans arbre et sans bonhomme, Noël sans feu et sans cadeau. C'est celui des lieux où nous sommes, où d'autres ont joué leur peau, sur la paille, dormi leur somme. Les chefs qui lâchent leurs garçons, ceux qui s'enfuient, ceux qui sont riches, boivent sec dans leur réveillon de la Bavière ou de l'Autriche. Mais nous autres, dans nos prisons, nous sommes contre ceux qui trichent. Je t'adopte, Noël d'ici. Bon Noël des mauvaises passes, tu es le Noël des proscrits, de ceux qui rient dans les disgrâces des pauvres bougres qu'on trahit, et des enfants de bonne race. Nous savons qu'au dehors ce soir les amis et les cœurs fidèles, les enfants ouvrant dans le noir malgré le sommeil leurs prunelles, évoquent l'heure du revoir et tendent leurs mains fraternelles. Et pour revoir Jean du dehors, le vrai Noël de nos enfants, s'il suffit de fermer encore nos yeux sur l'ombre de l'absence pour dissiper le mauvais sort et faire flamber l'espérance. Le jugement des juges. Ceux qu'on enferme dans le froid sous les serrures solennelles,
Ceux qu'on a de but revêtus, ceux qui s'accrochent aux barreaux, ceux qu'on jette la chaîne aux pieds dans les cachots sans soupiraux, ceux qui partent les mains liées, refusés à l'aube nouvelle, ceux qui tombent dans le matin tout disloqués à leur poteau, ceux qui lancent un dernier cri au moment de quitter leur peau, ils seront quelque jour pourtant la cour de justice éternelle. Car, avant même de juger le criminel et l'innocent, ce sont les juges, tout d'abord, qu'il faudra bien que l'on rassemble, qui sortiront de leur tombeau du fond des siècles, tous ensemble, sous leurs galons de militaires ou leurs robes couleur de sang. Les colonels de nos falots, les procureurs dont le dos tremble, les évêques qui face au ciel ont jugé ce que bon leur semble, ils seront à leur tour aussi à la barre du jugement. Quand la trompette sonnera, ce sera le premier travail. Mauvais garçon, de 100 000 ans vous n'aurez eu tant de besogne. Pour tuer ou pour dérober, vous n'aviez guère de vergogne, mais vous avez bien aujourd'hui à soigner un autre bétail. Regardez, dans le petit jour, c'est le chien du berger qui grogne, il mord leur mollet solennel et le fouet claque à votre pogne. Rassemblez les juges ici dans l'enceinte du grand foirail. Pour les juger, je vous le dis, nous aurons sans doute les saints. Mais les saints ne suffisent pas pour énoncer tant de sentences. Ceux qu'on a jugés les premiers, autrefois, pendant l'existence, comme il est dit au livre vrai, ne seront jugés qu'à la fin. Ils jugeront d'abord le juge. Ils pèseront les circonstances. À leur tour, alors, d'écouter l'attaque autant que la défense. Les juges vont enfin passer au tribunal du grand matin. Les tire-laines dans la nuit, les voleurs crachant leurs poumons, les putains des brouillards anglais accostant les passants dans l'ombre, les déserteurs qui passaient l'eau, happés dans le canot qui sombre, les laveurs de chèques truqués, les nègres sous dans leurs boxons, les gamins marchands d'explosifs, les terroristes des jours sombres, les tueurs des grandes cités serrés par les mouchards sans nombre, avant d'être à nouveau jugés, feront la grande cassation. On les verra se rassembler, montant vers nous du fond des âges, ceux qui, les raquettes aux pieds, parmi les neiges du Grand Nord, ont frappé au bord des placers leurs compagnons, les chercheurs d'or, ceux qui, dans la glace et le vent, au comptoir des saloons sauvages, ont bu dans les verres grossiers l'alcool de grain des hommes forts et qui, négligents de la loi, confondant l'oubli et la mort, ont rejeté les vieux espoirs de gagner les tièdes rivages. Ils s'assiéront auprès de ceux qui ont tiré dans les tranchées et puis qui ont dit non un jour, fatigués des années d'horreur, des soldats tués pour l'exemple et des décimés par erreur, et près des durs, des militants de toutes les causes gâchées, de ceux qui tombent en hiver sous les balles des fusilleurs, de ceux qu'enferment au cachot les polices des empereurs, et des jeunesses de partout par leurs chefs en fuite, lâchés. Oui, tous, les soldats, les bandits, on leur fera bonne mesure, ne craignez pas, hommes de bien. Ils seront jugés, eux aussi, mais c'est à eux, pour commencer, qu'il convient de parler ici. Car la parole est tout d'abord à ceux qui courent l'aventure, et non à ceux qui, pour juger, se sont satisfaits d'être assis, de poser sur leur calme front leur toque noire ou leur képi, et de payer d'un peu de sang leur carrière et leur nourriture. Les adversaires d'autrefois pour ce jour se sont accordés. Les justes, traînés au bûcher, sont auprès des mauvais enfants, car les juges seront jugés par coupables et innocents. Au-delà des verrous tirés, qui d'entre eux pourra aborder, qui verra ses lacets rendus, sa cravate et ses vêtements? Socrate juge la cité, Jeanne signe le jugement, et à la cour siège ce soir la reine et Charlotte Corday. Ils passeront, ils répondront aux tribunaux des derniers jours, ceux-là qui avaient tant souci de garder leur hermine blanche, et les cellules s'ouvriront sans besoin de verrou ni clenche. À la cour du suprême appel, ce n'est pas les mêmes, toujours aux frères des tôles glacées qui seront du côté du Manche, les pantins désarticulés attachés aux poteaux qui penchent, se dresseront pour vous entendre, ô juges qui demeuriez sourds. Et ceux qui ont passé leur nuit à remâcher leurs mauvais rêves, les pâles joueurs de couteaux, les héros morts pour leur combat, les filles qui sur le trottoir glissent la drogue dans leurs bas, ceux-là qui pendant des années ont perdu leur sang et leur sève par le juge et par le mouchard et par Caïphe et par Judas, ils verront le grand condamné, roi des condamnés d'ici-bas, ouvrir pour juges et juger le temps de la grande relève. Le testament d'un condamné.
L'an 35 de mes années, ainsi que Villon prisonnier, comme Cervantes enchaîné, condamné comme André Chénier, devant l'heure des destinées, comme d'autres en d'autres temps, sur ces feuilles mal griffonnées, je commence mon testament. Par arrêt, des biens d'ici-bas, on veut me prendre l'héritage. C'est facile, je n'avais pas terre ou argent dans mon partage. Et mes livres et mes images, on peut les disperser au vent. La tendresse ni le courage ne sont objets de jugement. En premier, mon âme est laissée à Dieu qui fut son créateur. Ni sainte ni pure, je sais, seulement celle d'un pécheur. Puissent dire les saints français qui sont ceux de la confiance, qu'il ne lui arriva jamais de pécher contre l'espérance. Quel don offrir à ma patrie qui m'a rejeté d'elle-même? J'ai cru que je l'avais servie. Même encore aujourd'hui je l'aime. Elle m'a donné mon pays et la langue qui fut la mienne. Je ne puis lui léguer ici que mon corps en terre inhumaine. Et puis, je laisse mon amour et mon enfance avec mon cœur, le souvenir des premiers jours, le cristal, le plus pur bonheur. Ah, je laisse tout ce que j'aime, le premier baiser, la fraîcheur, je laisse vraiment tout moi-même. Ou s'il existe, le meilleur à toi, à la première image, au sourire sur mon berceau, à la tendresse et au courage, à la féerie des jours si beaux. Soleil même dans les sanglots, fierté aux temps les plus méchants, pour que rien ne change à nouveau l'âge qu'a toujours ton enfant. Et pour toi, ma sœur, mon amie, j'ai passé si peu de temps loin de toi, toute notre vie, nos cœurs, du même battement ont battu. Ce que je laisse, c'est nos greniers des vieux printemps, c'est les jeux de notre jeunesse, nos promenades d'étudiants, c'est parmi la neige glacée la gaieté qui restait la tienne, le sourire que tu faisais par-delà les grilles lointaines. Toi si fière, ô toi indomptée, rieuse parmi les déveines, mon amie de tous nos étés, ma sœur des joies, comme des peines. À toi encore que j'ai vu naître comme une enfant de mes 12 ans, petite sœur, à la fenêtre tu vins aussi au jour pesant, à toi, tout ce qui nous assemble, le mépris des cœurs trop fuyants, le silence qui nous ressemble, et l'amour qui n'est pas bruyant. Petits enfants de ma maison, ô vous qui ne m'oublierez pas, et peut-être d'autres viendront, vous m'avez donné ici-bas vos joues, l'étreinte de vos bras, votre sommeil sur qui je veille. Je vous appelle ici tout bas, je vous rends toutes ces merveilles. Et maintenant, à toi, Maurice, à toi, frère de ma jeunesse, que te donnerai-je, qui puisse naître à toi de ce que je laisse? Voici Paris qui fut à nous, voici Florence qui se dresse, et sur les chemins secs et roux, voici notre Espagne sans cesse. Mais voici surtout, ô mon frère, le cœur de notre adolescence, nul hasard ne le désespère. À tout, il garde confiance. Au destin, même bien masqué, nous disions oui d'une voix claire, quel qu'il fût. Et rien n'a manqué au cadeau qu'il pouvait nous faire. Bien ou mal, acceptons le lot. Je le lui rends tout pêle-mêle, mais je te laisse le plus beau. Nos 17 ans, l'aube nouvelle, la couleur du matin profond, nos années pareilles et belles, les enfants dans notre maison et notre jeunesse immortelle. Et puis voici pour mes amis chacun leur carte souvenir. Vous d'hier et vous d'aujourd'hui, vous m'entourez sans vous enfuir. Vous allumez sur mon passage le plus beau feu de l'avenir. Je tends mes mains à vos images. Elles me gardent de frémir. Cher José, voici la cité et la cour de Louis le Grand. Georges, pour un futur été, voici la route dans les champs. Henri, voici les quais de Seine et les livres à feuilleter, le pays de la sirène que nous aurions dû visiter. Voici les Noëls de Vendôme, Notre-Dame des Pèlerins. Le passé fut si beau, en somme, qu'il ne faut blâmer le destin. Jusqu'au bout de nos années d'hommes, nous aurons gardé le meilleur, le savoir de ce que nous sommes, la jeunesse de notre cœur. Et pour toi,
Depuis si longtemps de l'adolescence surgit, je n'ai que d'étranges présents à te laisser, ô mon ami. Moins de joie, c'est sûr, que de peine. L'asile où j'abritais ma vie au cœur des mauvaises semaines, et ce qui jamais ne s'oublie. Pour vous, les frères de la guerre, les compagnons des barbelés, fidèles dans toute misère, vous ne cessez de me parler. Voici nos neiges sur le camp, voici nos espoirs d'exilés, notre attente de si longtemps, notre foi que rien n'a troublé. Et vous, garçons de mon pays, voici les mots que nous disions, nos feux de camp parmi la nuit et nos tentes dans les buissons. Vous le savez mieux que personne, j'ai voulu garder ma patrie du sang versé, et je vous donne ce sang gardé. Oh mes amis, Cherwell, notre sainte colline, le petit peuple du marché, la rue grouillante où l'on chemine, les charrettes des maraîchers, ils sont à toi, ami têtu, qui dans l'ombre toujours devine ce que l'espoir jamais battu, malgré l'apparence, dessine. Et pour vous, les derniers venus, compagnons des sombres journées, aux captifs des cachots reclus, gardez mes heures condamnées, gardez le froid, gardez l'ennui. Pour ceux qui ne les auraient plus, ce sont des trésors, eux aussi. Avec vous, je les ai connus. Quelques ombres, quelques visages ont droit encore à quelques grains. Finissons vite le partage avant que vienne le destin. Chanson. La vie s'écoule entre mes doigts. Ce n'est pas une image en somme. La vie s'écoule entre mes doigts. Je sens l'eau qui fuit de mes paumes. Je pourrais faire sur le mur le compte strict de mes journées. Je pourrais mettre sur le mur ma vie bien vite dessinée. Tant de choses sont contenues dans le cercle de 2 semaines. Tant de choses sont contenues. La joie ensemble avec la peine. En quelques jours brefs et étranges, plus riches qu'aucun jour passé, en quelques jours brefs et étranges, toute la chance est entassée. Comme un peu d'eau prise à la source, toute la vie pour le buveur est là comme prise à la source. Il fallait bien garder l'honneur. Bijoux. Je n'ai jamais eu de bijoux, ni bagues, ni chaînes au poignet. Ce sont choses mal vues chez nous. Mais on m'a mis la chaîne au pied. On dit que ce n'est pas viril, les bijoux sont faits pour les filles. Aujourd'hui, comment se fait-il qu'on m'ait mis la chaîne aux chevilles? Il faut connaître toute chose, être curieux du nouveau. Étrange est l'habit qu'on m'impose. Et bizarre ce double anneau. Le mur est froid, la soupe est maigre, mais je marche ma foi très fier, tout résonnant comme un roi nègre paré de ses bijoux de fer. L'enfant honneur. Au berceau de l'enfant honneur, on a vu 2 fées apporter leur présent pour l'enfant honneur, le courage avec la gaieté. À quoi, dit-on à la première, sert un présent comme le vôtre? Presque à rien, répond la première, à donner du courage aux autres. L'autre, dit-on à la seconde, n'est-il pas de trop pour l'honneur? Un enfant, répond la seconde, a toujours besoin d'une fleur. Psaume 6. Ma vie est un oiseau au filet du chasseur. Voici le dernier acte et l'ultime seconde. Ce qui est impossible aux promesses du monde reste possible encore. Mais à vous seul, Seigneur. Voici le dernier acte et l'ultime seconde. Laissez-moi le courage, à défaut d'autres biens. Il en faut pour briser les plus étroits liens, et ce n'est plus qu'en vous que mon espoir se fonde. Ce qui est impossible aux promesses du monde est plus dur que passer par le trou d'une aiguille.
Mais vous pouvez laisser, avant que l'éclair brille, flotter notre radeau sur l'océan sans sonde. Tout est possible encore, mais à vous seul, Seigneur. Ce peu de jours qui reste est tenu dans vos mains. S'approche l'oiseleur avec son sac au poing. Ma vie est un oiseau au filet du chasseur. Psaume 7. J'ai passé cette nuit au mont des Oliviers. Étais-je auprès de vous bien indigne, Seigneur, je ne sais. Mais la chaîne était lourde à mes pieds, et je suais aussi comme vous ma sueur. Ce n'est pas sans grand mal, voyez-vous, qu'on arrache notre cœur au seul bien auquel il fut voué. Et l'ange vient trancher plutôt qu'il ne détache le fil de ce bateau que vous aviez noué. Vous avez trop connu cette terre où nous sommes, vous avez trop aimé l'air que nous respirions pour n'avoir pas souffert ce que souffrent les hommes et n'avoir pas gémi dans votre passion. Ah, si demain, Seigneur, du jardin des Olives, je pouvais repartir vers le monde qu'on voit, laissez-moi boire encore aux fontaines d'eau vive et laissez s'éloigner cette coupe de moi. Mais s'il vous faut encore mon attente, Seigneur, s'il vous faut l'aube noire et la plus dure peine, prenez l'arrachement et prenez la douleur, que votre volonté soit faite et non la mienne. Gethsémani, selon Matthieu. Je monte vers Gethsémani tout au long de la nuit obscure. La nuit est longue, la nuit dure, ô nuit, odeur de l'agonie. Autour de moi rien ne subsiste de tout cela que je rêvais. Jusqu'à la mort, mon âme est triste. Mon âme est triste, il faut veiller. Selon Marc. Père, est-il vrai que vienne l'aube, qu'approche celui qui me livre, que ce calice se dérobe, que le matin me laisse vivre? Mais, s'il faut bien que je m'apprête, si nul ne peut rompre mes chaînes, que votre volonté soit faite, la vôtre, Père, et non la mienne. Selon Luc. Les miens sont endormis encore, accablés sous l'immense peine. La sueur coule de mon corps, le sang s'écoule de mes veines. Est-ce un ange qui vient vers moi? Ses paumes sont douces et fortes, il rafraîchit mon désarroi. Il me parle et me réconforte. Selon Jean. Si viennent juges et vendus, Père, je pourrais leur jurer que personne ne s'est perdu de ceux qu'on m'avait confiés. J'aurais gardé de l'aventure ceux-là qui ont su m'écouter. La nuit est longue, la nuit dure, mais j'y maintiens cette fierté. Si longue soit-elle et si dure, en souvenir de l'agonie, Seigneur, et de ta nuit obscure, sauve-moi de Gethsémani. Lazare. Tout, quand vous voulez, Seigneur, est possible. Le verrou se tire au seuil du cachot, le fusil s'abaisse au bord de la cible. Les morts qu'on pleurait sortent du tombeau. Devant le tombeau, vous pleuriez aussi, devant le tombeau où dormait Lazare. Au jour de ce monde, il fut votre ami. Vous avez brisé ces sombres amarres. Compagnon de Dieu, Lazare, mon frère, viendrez-vous demain, viendrez-vous ce soir? Ô vous, nés 2 fois aux joies de la terre, patron à jamais des derniers espoirs. Près du monument se tient invisible la petite fille aux yeux de matin. Tout quand vous voulez, Seigneur, est possible, l'enfant espérance a joint les 2 mains. Je remets, Seigneur, au pli de sa robe la peine des miens, l'étreinte du cœur,
que l'enfant me rende à l'heure de l'aube le jour de la terre, ou sinon d'ailleurs. Aux morts de février, les derniers coups de feu continuent de briller dans le jour indistinct où sont tombés les nôtres. Sur 11 ans de retard serais-je donc des vôtres? Je pense à vous ce soir, aux morts de février. La mort en face, 6 février 1945. Si j'en avais eu le loisir, j'aurais écrit sans doute le récit des journées que j'ai vécues dans la cellule des condamnés à mort de Fresnes, sous ce titre. On dit que la mort ni le soleil ne se regardent en face. J'ai essayé pourtant. Je n'ai rien d'un stoïcien, et c'est dur de s'arracher à ce qu'on aime. Mais j'ai essayé pourtant de ne pas laisser à ceux qui me voyaient ou pensaient à moi une image indigne. Les journées, les dernières surtout, ont été riches et pleines. Je n'avais plus beaucoup d'illusions, surtout depuis le jour où j'ai appris le rejet de mon pourvoi en cassation, un rejet pourtant prévu. J'ai achevé le petit travail sur Chénier que j'avais commencé, j'ai encore écrit quelques poèmes. Une de mes nuits a été mauvaise, et le matin j'attendais. Mais les autres nuits, ensuite, j'ai dormi bien calmement. Les 3 derniers soirs, j'ai relu le récit de la Passion chaque soir, dans chacun des 4 évangiles. Je priais beaucoup, et c'est la prière, je le sais, qui me donnait un sommeil calme. Le matin, l'aumônier venait m'apporter la communion. Je pensais avec douceur à tous ceux que j'aimais, à tous ceux que j'avais rencontrés dans ma vie. Je pensais avec peine à leur peine. Mais j'essayais le plus possible d'accepter.